Tegelikult enamused autorid ei jõudnud konverentsile, jõudsime meie Liinaga kahekesi, ehk siis kaks autorit. Pooled jõudsid konverentsile, Helen ja Karl-Erik ehk vaatavad meid kuskilt veebist. See ettekanne nüüd korpuslingvistikaga on seotud seda võrd, et me kasutame neid korpuseid, sealhulgas ühendkorpust, millest just räägiti. Küll aga on see väga tugevalt seotud keele varieerumisega, mis on siis selle konverentsi põhiteema. Ja väikese lahti ütlusena olgu ära märgitud, et ehkki selle teemaga, siis kvantori fraasi ja nimisena fraasi sarnasustest, erinevustest, varieerumisest, on tegelenud paljud inimesed sealhulgas, näiteks Helle, aga meie oleme sellega tegelenud veel suhteliselt lühikest aega, nii et täna me näitame seda, mis meil siiamaani siis on õnnestunud avastada. Natukene taustaks, millest me räägime, kvantori ehk hulga fraas koosneb siis mingist hulgasõnast, nimisõnast ja kuna tegemist on hulga fraasiga, siis tavaliselt loetakse peasõnaks või selleks kontrollijaks, siis hulgasõna. Need hulgasõnad võivad olla näiteks põhiarvsõna, asesõna, ehk siis ütleme asearvsõna tegelikult mitu, nimisõna, määrsõna, kaks ettekandjat, enamik ettekandjaid. Nüüd selles kõige puhtamas kujus kõige puhtamal kujul see hulga fraas võtab oma nimisõna käändeks partitiivi, ehk siis hulgasõna ise on nimetavas ja nimisõna on partitiivis. Kas siis ainsuse, nagu kaks ettekandjat või mitmuse, nagu enamik ettekandjaid. Ja seda tavaliselt ongi seotud selle nimetava käändega, aga võib-olla oleks natuke parem lihtsalt öelda, et siis kui hulga fraas on subjekt või objekt, näiteks kuulesin ära enamiku ettekandjaid ja siis läksin hotelli, et tegelikult see enamiku võib seal olla ka omastavas. Nüüd, kui tulevad muud käänded, siis toimub selline ühildumine käändes ja kuna hulga sõna loetakse tavaliselt siis selleks peasõnaks, siis me ütleme, et nimisõna ühildub hulga sõnaga käändes. Kaht ettekandjat, mitmes ettekandjas, enamikul ettekandjatel või ettekandjail, et käändes ühildumine toimub, arvus ühildumine ei toimu. Ja kuna nüüd mõlemad fraasi osalised kannavad seda sama infot, käänet, aga mitte arvu, siis on räägitud ka, et võib-olla me võiksime rääkida hoopis nimisõna fraasist, et see peasõna on nimisõna ja see hulgasõna, siis just kui nagu omadussõna, on see laiend. Seda enam, et on mingisugused hulgasõnad, kus seda ainsuslikku valikut tegelikult teistes käänetes ei ole, et paljudel ettekandjatel, mis öelda paljul ettekandjatel, öelda saame, ilmselt see väga sageli ei esine. Ja kõik hulgasõnad, noh näiteks üks ettekandja või mõlemad ettekandjad ei moodustagi hulga fraase. Ja teised võivad jällegi käituda mitut moodi. Näiteks mitmetes ettekandjates, mitmes ettekandjas. Ja sel puhul on öeldud, et sellel hulga fraasil ja nimisõna fraasil on justkui tähenduserinevus. Ja see, mis see tähenduserinevus on, on natukene ebamäärane, et see võib olla sellest, et kas me tahame siis rõhutada seda määra või hulka, mis puhul me kasutaksime ainsust mitmes ettekandjas või me tahame kuidagi määratleda seda ettekandjate hulka või nagu seda ettekandjate gruppi, et meil on mingisugused, kas kindlad ettekandjad, me vaatame neid kuidagi üks haaval, ütleme, et mitmetes sellest kindlas hulgas ettekandjates toimusid, ma ei tea, suured emotsionaalsed läbielamised. Siis see ei ole ainus varieerumine siin konstruktsioonis, et varieerub ka laiendi kääne, et siis selle partitiivi asemel võib olla ka elatiiv ja elatiivi võib kasutada siis kõikides käänetes hulgasõnaga koos. Kas kaks ettekandjatest, kaht ettekandjatest, enamikul ettekandjatest ja seda on seotud selle hulga fraasi partitiivis või muus käändes laiendi väljajätuga. Näiteks, et me ütleme enamikul ettekandjatest, aga seal taustal just kui oleks enamikul ettekandjatel kõigist ettekandjatest. No see on üks variant. Teine variant on näiteks see, et lihtsalt selle partitiivi ja elatiivi funktsioonid ongi oma selles partsiaalsuse või osalisuse tähenduses suhteliselt sarnased. Ja selle pärast, et ettekandjatest mingi hulk või ettekandjaid jällegi mingisugune hulk, et need kasutatakse paralleelselt. Siin siis ettekandes me käsitleme neid selliseid ebamäärast hulka väljendavaid hulgasõnu, mille kohta on märgitud mingisuguseid selliseid muutuseid.
noh , see , et neid on hakatud siis arvus ühilduvana kasutama eelkõige . et siis enamusel või enamikul või osal ettekandjatel või ettekandjatest , enamustel ettekandjatel ettekandjatest . veel varieerumist , lisaks sellele , et see fraas ise võib igatpidi varieeruda , siis kui on tegemist aluse ehk subjektiga , võib varieeruda ka öeldise vorm , näiteks kas enamus ettekandjaid jõudis , kus me siis lähtume sellest ainsuslikust vormist enamus , või siis enamus ettekandjaid jõudsid , kus me lähtume tegelikult sellest mitmuslikust sisust . ja see laiend , et lisada veel varieerumist , võib olla ka implitsiitne . sel juhul kuskil on see laiend varasemalt mainitud tõenäoliselt , et enamus jõudis või jõudsid konverentsile . nii et väga palju varieerumist . Natukene taustaks veel kiiresti , et miks me võtame nii enamik kui enamus , sest enamus justkui tohiks ju kvantorina olla kasutusel , aga kolleegid Eesti Keele Instituudist on kenasti näidanud , et on ja on üsna võrdselt kvantoritena just kasutusel , et see enamus selles tähenduses arvuline ülekaal nagu häälte enamus on tegelikult pigem vähe kasutatud ja see kvantori tähendus on väga levinud . siis on ka olemas üliõpilastöid , kes on uurinud siis läbi aja mingisugust muutumist . ma võib-olla sellest väga pikalt ei räägi , aga igatahes on ka uuritud seda , et kas siis see arvus ühildumine toimub või ei toimu ja kas on siis aja jooksul , ütleme alates 19. sajandi lõpust 90-ndateni ja siis 2009. aasta küpsuskirjandideks nimetati neid ka neid uuriti ja nende põhjal siis ka vaadati , et tegelikult see arvu ühildumine on sagenenud . nüüd nende hulga fraaside ja igasuguse nende varieerumise osadega seoses on märgitud igasuguseid asju , muutuseid põhiliselt . näiteks on siis märgatud , et osa ja enamik on üha enam kasutusel siis arvus ühilduva täiendina , näiteks osad ettekandjad osadel ettekandjatel . ja õigekeelsusallikates on ikka soovitatud eelistada osas tavalist malli , kui tahetakse näidata hulga suurust ja siin on jällegi viidatud sellele potentsiaalsele tähenduse erinevusele , mida kasutajad võivad tajuda , et kui mul on see määra rõhutav funktsioon , et siis ma tahan kasutada ainsust , et suurem enamik ettekandjaid näiteks . ja kui ma tahan määratleda seda ettekandjate referentsiaalset gruppi näiteks , et siis ma kasutaksin mitmust . aga on ka öeldud , et uuemal mitmuslikul kasutusviisil ei ole erilisi eeliseid selle vanema ees . siis muidugi on märgitud päris paljudes allikates seda , et enamus on samamoodi kvantorina kasutusel ja noh , on mööndud , et ilmselt spontaanses keelekasutuses ei õnnestu lahus hoida , aga et teadlik keelekasutaja võiks neid tähendusi siiski püüda lahutada . on märgitud ka seestütleva laiendi , siis nimisõna kasutuse kasvu enamik ettekandjatest ja on ka öeldud , et sellega on justkui liiale mindud või natukene liialdatud . ja siis loomulikult see öeldise varieerumine ka Mati Järelt 2000. aastal küll suhteliselt väikese valimi pealt leidis , et siis kui 19. sajandi lõpus see öeldis oli pigem mitmuses , et enamik ettekandjaid jõudsid konverentsile , siis seal 80-ndateks , siis 1980-ndateks olid nad juba ainsus ja mitmus enam-vähem võrdsed . aga ka siin on teatud sellised soovitused antud õigekeelsusallikates ja keelehooldeallikates , ehk siis on soovitatud kasutada ainsust , juhul kui see hulga fraas on ebamäärane ja asub lause lõpus , ehk siis konverentsile jõudis enamus või enamik ettekandjaid . nii , selle uurimise eesmärk . me näeme , et tegelikult erinevatel kümnenditel on natukene seda teemat puudutatud , sel kümnendil pigem vähe , nii et me otsustasime , et noh , et kaardistame siis tänapäeva eesti keeles ja ma nimetan nüüd seda hulga sõnaga fraasideks , et viidata korraga siis nii sellele nagu klassikalisele kvantorifraasile kui ka sellele nimisõna fraasilaadsele , lihtsalt sellepärast , et kui ma hakkan rääkima põhjast ja laiendist , siis need referendid kogu aeg vahetuvad . ja me tahtsime näha , et kui ulatuslik see arvuhildumine siis praeguseks on ,
kui palju varieerub laiendi kääne, ehk siis kui palju kasutatakse elatiivi ja milline on siis see verbi ühildumise seis, et kas tõesti on nüüd ainsuslikku näiteks rohkem. Ja ühtlasi, et lisada veel ülesandeid, tahtsime võrrelda kirjutatud keeleandmeid suulise keeleandmetega, sest suulise keele kohta väga palju ei ole üldse selle teema põhjal midagi öeldud. Materjali võtsime Eesti ühendkorpusest, kasutasime neid kolme suurimat žanri, blogid, foorumid, perioodikad ja igast võtsime siis 750 esialgu juhuslikku vaatlust. Ja me kasutasime lemmasid osa enamik enamus, ka lemmat osas ja osasi, sellepärast, et vormi osasi inimesi ei suuda morfanalisaator sageli osaks taandada. Ja lubasime siis, et seal selle nimisõna, mis pidi olema mitmuslik nimisõna, et seal vahel võis olla veel sõnu. Ehk siis enamik suurepäraseid ettekandjaid või enamik halbu ettekandjaid jõudis konverentsile. Ja tahtsime siis võrrelda suulise keelega, kasutasime selleks Tartu Ülikooli spontaanse kõne foneetilist korpust, kus siis on umbes alle 700 000 sõna ja Eesti teismeliste keelekorpust, kus on umbes 740 000 sõna. Ja sealt me võtsime välja kõik need lemmade kasutusjuhud, seal hulgas kõik kasutusjuhud, kus ei ole tegemist vulgafraasiga, kõik ainsuslikud vulgafraasid ja kõik, kõik, kõik. Nüüd, mis me leidsime? Kui nüüd ühendkorpuse materjalist, ma ei tea, kas see pilt on loetav taharit, aga ma pean seda luupi. Ei luupi teeta. Ja küll, last olla. Kui me jätsime välja sellest ühendkorpuse materjalist kõik need asjad, mis olid selline juhuslik müra, siis me saime kokku 1846 vaatlust. Me näeme seda, et põhiliselt kõige rohkem kõikide žanrides kasutatakse kvantorit osa, mis võib tuleneda lihtsalt sellest, et meil on vaja seda osa rohkem väljendada kui suuremat osa või enamiku. Nüüd enamiku ja enamuse suhe korreleerub suhteliselt hästi sellega, et kas tekst on pigem formaalne, toimetatud või mitte. Et kui perioodikas on enamiku 36%, enamust ainult 14%, blogides enam võrdselt, no, mis blogid võiksid olla sellised pool toimetatud vähemalt, siis foorumites, kus me võib-olla ei eelda nii palju toimetatust, enamus domineerib selgelt enamiku üle. Nüüd suulise materjalist. Kui me saime kätte nüüd need hulgafraasid, kogu sodi viskasime jälle välja, ja jälle 265 vaatlust spontaanse kõne foneetilisest korpusest ja 186 teismeliste korpusest. Nüüd kui sealt jätta välja selleks, et materjal oleks kenasti võrreldav, jätta välja elliptilised, siis materjali läheb kõvasti vähemaks. Ja kui sealt omakorda jätta välja ainsuslikud hulgafraasid, nagu ma ei tea, enamik suppi sõin ära või midagi sellist, enamiku suppi, siis tegelikult jääb alles väga vähe materjal. Nii et selle põhjalt me midagi väga põhjapanevat öelda ei saa küll, aga teeme ühe tähelepaneku natuke aja pärast. Nüüd aga meil oli seal kõvasti uurimisküsimusi. Kõigepealt see kvantori arvu ühildumine. See, mida võib vaadata, on kindlasti see roosa osa. Siin see mitte ühilduv tähendab siis arvus mitte ühilduv. Ja ühilduv tähendab arvus ühilduv. Kvantori fraas, aga mul on siin tegelikult näited ka, on see klassikaline, kus hulgasõna on kas siis nimetavas või omastavas. Enamus ettekandjaid, enamus ettekandjaid. Ja see on perioodikas siis valdav fraasi struktuur. Siis seda mitte ühilduvat on ka, ütleme siis eriti enamuse ja enamiku puhul natukene rohkem, aga osa on väga selgelt kaldu juba sinna ühilduva enamused ettekandjad või osad ettekandjad osade ettekandjatega selle fraasimalli suunas. Ja nüüd siin on see hall ala, mis on siis muu, kus on igasugused sellised natukene kurioossemad näited, kus võib-olla seda käände ühildumist ka ei toimu, näiteks enamus inimestel või osale inimesi leidsime ka, et kui tavaliselt see mitmuse partitiivis inimesi võiks olla, siis kui meil on osa inimesi, siis osa, igas käändes, siis ka osale inimesi leidsime sealt. Nüüd
see , et siit eelmisest me jätsime välja need elatiivse laiendiga , kui ma lähen tagasi , siis kui panna elatiivsed juurde , siis loomulikult see mitteühilduvate osa kasvab , sellepärast et elatiivse laiendiga see mitmuslik hulgasõna on väga harv . ehk siis pigem enamusel ettekandjatest ja harva enamustel ettekandjatest , mis viitab nagu , et seda elatiivset laiendit kasutatakse pigem siis selles hulka rõhutavas funktsioonis . Laiendi käände varieerumine , nüüd võib-olla seda on natukene keeruline lugeda , see mummu suurus näitab seda , et kui palju näiteks osa esineb ainsuses , et osa ettekandjatest või osad ettekandjatest , näeme , et ainsust esineb rohkem . ja see mummu kollasus näitab seda , et kui suur protsent kõikidest fraasitüüpidest on siis selle elatiivse laiendiga , ehk siis näiteks osa puhul perioodikas 50% esineb siis elatiivse laiendiga . ja perioodikas üldiselt ongi see elatiivne laiend palju levinum . käänded jätan vahele . verbi ühildumine . kui nüüd jälle võtta välja kogu sellest materjalist , siis ainult need alusena toimivad , et osa ettekandjaid jõudis , mitte nägin osa ettekandjaid . ja jätta sealt omakorda välja kõik need kontekstid , kus me tegelikult ei saa otsustada , et kas öeldes on ainsuses või mitmuses , noh näiteks osa ettekandjaid on haiged , siis me saame otsustada , aga osa ettekandjaid on gripis . et me ei tea , kas see on ainsuses või mitmuses . ja samamoodi teiste kõneviisidega , eitusega ja tegusõnade konstruktsioonides samamoodi . siis meil lõpuks jääb alles ainult 486 vaatlust . ja me näeme tegelikult suhteliselt sarnast pilti erinevates žanrides . et noh , kõigepealt , kui võrrelda žanre , siis perioodikas on tõepoolest ainsus palju levinum , ehk siis enamik ettekandjaid jõudis . Blogides kõige vähem levinum , aga selgelt näeme ka seda , et enamus käitub kõikides žanrides hoopis teistmoodi . ehk siis enamus ja on pigem selline mitmuse lembene , eriti blogides ja foorumites . enamus tulid , enamus jõudsid . ja seda ainsuse või mitmuse valikut mõjutab siis ka näiteks verbi asukoht , mida siis on ka seal õigekeelsusallikates välja toodud , eriti siis enamiku ja osa puhul , et enamuse puhul on mitmust ainsust enam-vähem võrdselt . aga kui verb on enne hulgafraasi ehk siis jõudis enamik ettekandjaid , siis on see ainsus sagedasem . ja suulisest keelest ma ei hakka siin rääkima , sellepärast et näiteid oli väga vähe , aga üks asi , mida me täheldasime , on see , et enamus teismeliste keeles ei ühildu üldse valdavalt , ei käändes ega arvus , ehk siis temast on saanud selline kvant on nagu umbes veerand , et veerand tundi , veerand tunni , veerand tunnile , näiteks objektina ma enamus laule lihtsalt skip in , mitte enamuse laule . või selles suhtes ma saan enamus inimestega läbi , mitte enamuse inimestega . onul siin enamus piltidel pole tal nägu . ja see ei ole ainult ühe kõneleja või ühe vanusegrupi põhine , see oligi valdav asi , mida me teismeliste keeles näeme . Suulise keele korpuses on see oluliselt harvem , aga ka mõne näite leiab . näiteks objektina jälle enamus asjad viskasime ära . ja ka foorumites tegelikult on see üsna levinud . mida siis kokku võtta , palju varieerumist , osa on kõige levinum , ka suulises keeles kõige sagedasem ja suulises keeles enamiku kasutus on marginaalne . Hulgasõna ühildumine arvus ehk siis osad on levinum hulgasõnaga osa ja valdavalt siis foorumites , mis ei ole võib-olla üllatav . Elatiivne laiend on siis levinud põhiliselt ainsusliku hulgasõnaga , et enamused ettekandjatest on väga harv ja levinud üllatavalt võib-olla rohkem perioodikas ja kõige vähem foorumites . Öeldis perioodikas pigem ainsuses ja enamus soosib siis pigem mitmuslikku öeldist kõikides žanrides . või siis noh , tema puhul ainsus ja mitmus on võrdsed . ja mängib rolli siis ka verbi paiknemine .
ja hulga sõnaga enamus on märgatav selline suhteliselt vähene käändes ühildumine ka, et arvus ei ühildu hea küll, aga käändes ka ei ühildu. Nii, mida sa just kõik arvata, päris täpselt veel ei tea, et on selge, et see fraasitüüp mingis mõttes lihtsustub, aga samas need reaktsioonilised hulga fraasid ei ole kuskile kadunud, et keelekasutajad tunduvad kasutavad neid suhteliselt sünonüümselt ja oskavad mõlemaid, et see ei ole kuidagi nii, et see hulga fraas enamus ettekandjaid on kuidagi hästi liiga kompleksne, ainsuslik ja mitmuslik hulgasõna võivad siis olla erinevas funktsioonis kasutatud, aga jällegi me päris täpselt ei tea, neid funktsioone ei ole väga lihtne eristada. Ja võib-olla siis ka selle implitsiitse laiendiga, näiteks osad jõudsid konverentsile, kasutus võib soodustada veelgi siis nende hulgasõnade nihkumist selle nimisõna fraasi ühilduvaks täiendiks, siis osad ettekandjad. Edasiseks on ka palju asju, aga võib-olla siin lõpetan ära. Tää. Tõesti jälle suur tänu ettekande eest, sest et mind huvitab see juba sellepärast, et ma pole kunagi sellest suunisest aru saanud. Ja minu jaoks suurem osa ja arvuline ülekaal ongi üks see sama. Et see juhis ei ole mind kunagi aidanud, aga siin ma nägin seda, kuidas oluline vahe võib olla siis ühildumises ja reaktsioonis. Ja kui siukest juhist oleks antud, siis ma oleks võib-olla paremini pihta saanud asjale. Nii, küsimusi omalt poolt. Küsimus, kui mitu ettekandjat on juba mitmus, siis miks peaks ütlema mitmetes ettekandjates, ehk tekitama topelt mitmuse, mitte mitmes ettekandjas, mis tähendab seda sama? No me päris täpselt ei tea, miks, aga on pakutud erinevaid vastuseid sellele. Üks on see, et keele kasutaja jaoks on ikoonilisus väga oluline, ehk siis kui meil on palju asju, siis me tahaks markeerida seda maksimaalselt, ehk siis mitu on ju ainsuses, aga kui mul on palju, siis ma ütlen mitmes. Ja samamoodi siin tegelikult see sama, millest ka Helle on kirjutanud, et sul on see hulga ja määratleva funktsiooni erinevus. Ehk siis mitmetes ettekandjates see grupp on nagu spetsiifilisem, võib-olla on tuntum, hüpoteetiliselt võib-olla. Me ei ole seda nagu nii täpselt uurinud. Aga keele kasutaja jaoks seal võib olla semantilise erinevus. Ja muidugi mitut me tegelikult siin ettekandes ei vaadanud, ehkki plaanime edaspidi. On veel autoriumist. Üks lühike küsimus. Ja. Helle Metsang, palun. See enamus ei muutu, et seda on nii. Et ma olen ka tähele pannud seda, et enamus inimestel on täiesti tavaline. Aga kas samasugust niisugust, et see, ütleme, käändetunnus jääb ainult fraasi lõppu, kas samasugust teistel üles ka esineb, et see esimene pool jääbki muutumatuks? Osa puhul, aga osaga on jällegi see, et sa alati ei tea, et esiteks sul on nimetav, omastav ja osastav on kõik ühesugused, et sa ei tea, kas sa käänud seda või mitte täpselt. Ja osa puhul, aga enamiku puhul pigem mitte. Enamuse puhul tavaliselt, osa puhul vahel ja enamiku puhul enamasti mitte. Ja minul on ka veel üks küsimus, et kas see, et ühildumine selle puhul hakkab kaduma, reaktsioon jääb nagu, või reaktsioonitingimused jäävad kehtima. Et kas see on mingi üldisem tendents või spetsiifiliselt siin nende kvantorite juures? Sellel ma ei oska kohe vastata. Esiteks kindlasti juhtub seda suulises keeles rohkem ka mujal, aga ma ei ole niimoodi mõelnud äkki keegi publikust. Oskab öelda, et jah, see on tavaline, Helle oskab. See natuke läheb nagu ühte kanti sellega, et see sama, et fraasi lõppu jäävad, et laiendid eespool ei ole ja fraasi lõppu jäävad, et see sama ninataga reegel, eks ole, kus on ees paljad tüved, et poisi ja tüdrukuga või ilusa poisiga, siis sama on, ütleme, lisanditega kipub juhtumaks eelmisel konverentsil teinust näite, et Abrams tankidele, eks ole, et seda esimene osa jääb nominatiivi, et selline mida mingitel juhtudel on käsitletud fraasi laiendina, et fraas ei, noh, eelmised osad ei võta laiend seda viimast
noh, et käändetunnuseid sama ja siis see jääb kõige lõppu ka, ütleme näiteks arvsõnadel, et 1935 siis tuleb da liide ja siis tuleb l siis see käändetunnus. Et mulle tundub, et seda tendentsi natuke mingitel juhtudel tekib, et tunnused tulevad lõppu. Arvsõnadega Liinal on isegi üliõpilased teinud sellest uurimusteid, et aastal 1990 pigem vist kui 1990. aastal. Ja. No aitäh igatahes veel kord.